Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruháingga, Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 18 tarík Julai 2025. Mazorot mor báiyain, onorar muúntu lamba thaim házir ói no fari gurúfor mazé. Toi hás gorí báiyaindóre becá beci cúkuriya, murubbi ókkolor, onora dase thaim tu thaim dase Arkanor, baáror, bútoror, beggúnor hóbor dase, onora añára dase sai faribán gorí gurúfor mazé tuliyóre dór. Toi foila sátor mazé yiántu dase onora hoddin age añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Commander in Chief zibá niki Ustad Háled asé, ARSAr Armyr Commander in Chief zibá niki asé, Ustad Háled, ibá dase uggúa video tullil, macállah, macállah, Allah dase ibáre hóiyatore lamba gorí douk, zalemottú basouk, ducmonottú basouk, Allah ibáre dase hóiyatore lamba gorí douk, dua gorír hár thaimor mazé, tamam ARSAr sáñti báiyain beggúnolla. Toi beci kúci óiyi, beci dase kabel, beci barik buzóiyalla ariya, beci cúndor cúndor pointor hotá ókkol hoiyé, beci dase policy loiyóre, politic loiyóre dase hotá ókkol hoiyé, onora cúndor gorí fúnile Ruáingga zubanot buzí faribá. Héndilla hás gorí ARSAr tamam sáñti báiyain ókkol, zimmadar báiyain ókkol, onora beci lamba thaim dára, 2016 óite beci lamba thaim dára onora ziyán niki pawar asé, ARSAr armyr pawar, bol ziyán asé, yíanoré cúpai raikkíla. Alhamdulillah, ehónor thaimor mazé onora duniyar muúntu tuliyóre anódde yíanor mazé becá beci cúkuriya. Kiyólla mor báiyain ókkol, duniyar hálot loiyóre, duniyar kaida kanun loiyóre, ehón soledde zomana loiyóre báfito sailé, duniya yíanor mazé zattú bol asé, zattú dhuwá asé, zattú foicá asé, ítalla beggín asé. Ítalla matoiya asé, ítalla bol doiya asé, ítalla sapót goróiya asé. Yían kiyal rakíba, yían cúndor gorí buzí loibá. Yían hoitó saidde, beci lamba thaim dára kessú añárar Ruáinggar obuz manúic ókkole Mog bagiré sapót goittó. Kiyá? Mog bagittú zedin nái, édin dase video mazé, hóboror mazé tuliyóre dahá. Yíanolla bóli Ruáingga musúlman ói baade dhoore Mog bagiré sapót goittó. Éndilla dec ókkole yó kessú sapót gorér. Kiyólla añára musúlman ói baade añáráre nogorér, musúlman dec ói baade kafer Mog bagiré sapót gorér. Kiyólla hoi faro né? Sirif Mog bagir pawar hóde íba duniyar muúntu ítarar nozoror mazé dekédde étolla bóli. Kintu ARSAttú pawar yáttu beci, kintu cúpaiya. Yían honikka biccác nogoríbou. Étolla bóli onora hár thaimor mazé duniyaye buzí fare fán, koume dekí fare fán, dhákor, bazáiya, bútoror beggúne dase onorar pawaroré dekí, onoráre sapót goré de éndilla torika onoráttu ki gorá foribóu? Estemal gorá foribóu. Yían dase onoráre aros gorídde, hókum noó. Yían monot rakíba. Ar dusára nomboror mazé añárar Cék Burhán sáfe, macállah, tabarakallah, uggúa video niyalaiyé. Policy loiyóre, politic loiyóre, duniyanoré milaiyóre beci cúndor goríyóre hotá hoiyé. Beci kúci óiyum, beci dua gorír. Hár thaimor mazé, hár nomasor mazé onorálla, fañs ottó nomasor mazé honódin foórai nofélai duar mazé. Arkan Rohingya Salvation Armylla bóli. Onoráre incállah Allaye hefazot goríbou. Allaye dase onorár pawaroré, onorár boloré aró boçái dibou. Allaye onoráre hefazot goríbou. Hár thaimor mazé ducmonor mukabalar mazé onoráre dase ARSAr fous ókkol beggún asó, onorá beggúnoré Allaye dase zitaibou. Fura koumor dua onorár fúañti. Ar endilla kessú obuz báiyainde añárar Cék Burhán sáfe dase video niyalaiyé dé, yíanor mazé dase tuhumot ókkol lagar, elzam ókkol der, hotá hoiyé de ín golot hoiyé, endilla undilla hotá ókkol hoór. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá tó abase, onorár abase laga deki, onorá ARSA hoóde ibáre sapót goró. Endilla lage. Te ehón tó báfito sailé ziyán ducmone gorí nofarér, añárar ARSAr bútore zibá néki guá ducmoni gólai dibolla, fath banai dibolla, fathafati ói zaibolla, zibá néki ducmon ókkole nofarér, íba de asé tuáñra ARSAr sapothar boniyóre bout lamba thaim dára ARSAre sapoth goró fán gorí goríyóre, iín ki hotá hoódde? Añárar Cék Burhán sábe ze hotágin néki hoiyé, iín tó Ruáingga zubanot hoiyé dé, oinno Ingilícor mazé yá Bormísor mazé hoitó bóli, íbare de asé dhoilla bodhoilla buzái dóinna ókkole translation gorí de de ítara uldha sídha gorí félaiye en hoitám. Ruáingga zubanor mazé buzái diyé de hotáre thaniyóre arek mikká horé loi zor goi de. Asóle hás gorí duniyair mazé zedún koum asé, beggúnottú zomin asé, dec asé, Ruáingga koum baade. Kintu báfito sailé, fúinto sailé, Ruáingga koumottú ahol bicí, buddí bicí. Zeén néki mesal ekkán onoráre dahái di buzí faribá. Ahole de asé nuaçedde. Yar age Iranor de Israil loi mukabela óiye de mazé, zettót néki Irane Israilor zibá jasus ókkol, Israilor jasus ókkol Iranor mazé gólai diyé, CID ókkol eriya, MI. Toi ítararé zettót Irane dóri dóri kotól gorí féler, fáñci di féler, bungor mazé, RPG r mazé, mizailor mazé bañdí bañdí Israilor mazé urai di féler, ziañta ziañta mari féler. Ruáingga ókkole social mediar mazé abas lamaiyé dé fúnnilam dé nizor hane, hóde Irane bicí dhoóñr goloti gorí féler. Ahole fóois zalaiyé dé Ruáingattú. Nizor deccán hárai, foriyar háñcor mazé boói boói zúrodde, ho bosór fúrai giyé goi, foriyar háñcot gona uddá nái. Nizor maa bóinaindóre Mok hozone, agura hundá Mok hozone burai gorér, mari féler, hoto dhoilla gorédde, iín tuáñrattú hísab uddá nái. Kintu ziín dhoóñr dhoóñr tuáñrar laikkáiye noó, tuáñra é dóronor manúic ó noó, tuáñra iín buzóde manúic ó noó, baujud yó matát demak hódin nái, kintu baujud yó ki gorór? Ítararé buddí dibálla kucíc gorór. Yar age Iranoré buddí dila, yad asé añárar Cék Burhán sáboré buddí de fán gorí, hotá golot óiye hoó fán gorí, ki goittó sódde hoi faro né? Ítarar bútore fath golai dito sódde. Kiyá? Añárar Ruáingga zubanor mazé ekkán mesal asé dé, ze góror mazé sóol fale, é góror zodi gór yían zodi fori giyói dé gile honó surote, éttor mazé gór yíanor sóol úne gór yíanoré húñre, thénge. Yá yó eén thaijjo néki? Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief, endilla añárar Cék Molana Mustak sáb, itará dóra foijjé. Eén thaijjo néki gór fori giyé goi añára úñri faijjúm falla? Ítarar bútore fath gorí diyóre añára báñgi félai faijjúm falla? Kiyólla añárar mon mutafek noódduwa. Hondilla hondilla hotá ókkol hoór mor bái. Ó mor Ruáingga bái, ar dase tuhumot, elzam, etek goríbolla ar manúic nofoódde néki? Cék Burhán sábe hotá hoiyé, iínor mazé goloti dórodde, siyasi polisi ki buzóde? Cék Burhán sábe duniyair lebelle hotá hoiyé dé. Duniyair kaida kanun, duniyair dostur mutafek hotá hoiyé dé. Tuáñrar dóilla amam, anari, bañal noó íba. Iín zodi nobuzódde óite gile, Iranot de Israilot zettót néki Irane Israilor mari furi féler, Israile Iranor mari furi féler. Éttor mazé ítara de duní decór dormiyanor mazé hotá hondilla hoil, telebicónot dekkíla né? UN or esembilit zai, fólana zagat zai, dosolana zagat zai, Iranot dase pablik ókkol mari mari rasta rasta gorí féler, Israilor manúic ókkol mari mari rasta gorí féler. Ítara duní zon mukabela, mukámukí óiyore Iranot dase zimmadar zaiyóre hotábattiri hoódde, duniyaire buzádde, duniyair kaida kanun loi háñci háñci hotá hoódde. Onorá iín sogé togé no dekó? Náki tui añáre maijjós, añí toré maijjúm, en hoi galali giya wa boithókor mazé UN Assemblyr mazé galali goré dé, tuáñra dóilla éilla tháijjo, WhatsApp group bañdí galali goré dé, endilla no, ARSA hoó de íba hókumot. ARSA hoó de íba zendilla niki ekkán decór hókumot sola, endilla uggwá hókumot íba. Ítara zimmadorottú hotá hoité duniyar kaida kanun loi hotá hoó de hoi zaibó. Gorá forer né no forer, goríbo né no goríbo, yián ítarar bútore zane dé. ARSAye welcome diyé dé, Bangladecót de UN e de asé miliyóre Ruáingalla ham gorér dé, yiánoré welcome diyé dé Ruáinga zubanot. Ondilla welcome diyé dé no. Ó mor Ruáinga báiyain ókkol, ducmon nuaçe fán ói giyé goi. En thaimor mazé zodi tuáñra ARSA supporter kualai, namó no hoóir, zagaiyó no hoóir onoráre. ARSAre support gorá fán gorí goríyoré, onorá zodi social mediar mazé koumor agagura ó buz báiyaindor hañsé uldha sídha hotá ókkoloré zodi, uldha sídha maáni ókkol báñgi di diyoré zodi lamba lamba 20-30 hát clip ókkol lama ódde gilé, koum confuse óibo né? Eéñte yó koumor yá matá hóraf ói zargói. Kiyá? Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé yar age, iín buzíballa hoóidde, honó ducmoni gorídde no, ducmoni gorí hoóidde no. ARNA banail, monot asé né? Hone hone banail dé? Banai baade fura koumolla result, notija, honókkan faida gorí no fare. ARNA banaiyóre faida result or mazé kessú gorí no fare, zero zero. Faijjé ki goríyoré, ARNA banaiyóre, zero point or mazé mozulum maa boinain ókkol sáhara loille, 4800 ítarare gór bari fura di, kessú mari félai, ítarar gór duar fura di, ítarare gór duar sára gorí, rasta rasta gorí faijjíl, ARNA banaiyóre. Buzí faron né? Aró ki gorí faijjíl? Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé ARNA banai baade faida goijjíl né na? Báiyoré báiyoré, fathiré fathiré lagai di, ítare ítare lagai di, ezzonoré ezzonoré lagai di, hodún Ruáinggar juan ókkol, bura ókkol, fuain ókkol, murubbi ókkol mari mariyóre gañtor mazé fúrai felaiyé. ARNA banaiyóre beci kabel kabel maincé. Ettottor kabel deki, ítarar zodi nam, ítarar dase biography, ítarar dase geography, ítarar history zodi hoóidde gilé, ín manúic ettottor de. WhatsApp or mazé clip nuaribó. Ettottor maincé banailde. Banaiyóre ki gorí faijjé? Abar hoóidde double gorí ARNA banaiyóre Arkán Rohingya National dase Alliance. Íba banailde onoráttu monot táibo. Fora giyé diba. Zero point 4800 maa boinaindóre rasta rasta gorí felaiyé, kessú mari felaiyé, kessú furi felaiyé, ekkán. Dusára nombor or mazé faida gorí faijjíl de, camp or mazé báiyoré báiyoré, fathiré fathi lagai di. Thiañ háñdai háñdai hábai, e fathiye hábai o fathiré maijjé, e fathiye hábai e fathiré maijjé. Faida ar óiye, tuáñra result niyalaibá. ARNA ye faida goijjíl de yar age. Yad asé, íba banai baade beci lamba thaim ói giyé goi. Íba banaiyóre aró, ARNA banaiyóre yar age ódode, Bormar midiya tidiya daháiyóre, endilla Bangla midiya daháiyóre interview di, interview dil. Ziín gorí no faribó, zattú zeddúr héçan nái, eddúr gal ókkol maijjíl. Beci lamba thaim dára ARNA banaiyóre nizam ói gil goi. Koum fúrai fela faijjé, koumor juan ókkol fúrai fela faijjé, nizam ói gil goi. Yá abar yián tó hoto din age, hoto din age abar ki goijjé? Endilla dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr dase koumor nam dóra, digiri ola, beci dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, duniyai sine dilla manúic ókkol abar aiccé Bangladec camp ot. Aiyóre ítara báippe de, hóde ARNA banaiyóre añára diyán faida gorí faijjílam koumoré. Faida hoiyé de híderi. Yad asé hóde, untu A loi félai, ARN, A ttu A loi félai, ahérottú A asé de íba loi félai, hóde C lagai di. Ya, yiántu hoddin age duniyar agagura nuañre fán óiye goi hóboror mazé ARNCDA. Yar age ARNA banail de untú A loi félai ya C uggúa lagai diyé. Ítara hoódde ki, hóde A lagai diyóre bicí mani koumolla zulum bicí gorí félai faijjí. Zero pointot de Bangladecór kemor mazé bicí manúic mari félai faijjí. Étolla bóli yad asé C lagai diyé. C lagai diyóre Bangladesh Rohingya Refugee Camp, Fuahali ziyán asé, madarasa yíanor mazé miting goijjé, bút goijjé bóle. Endilla Baluhali madarasar mazé bút goijjé. Toi lasottor mazé ítara bútor mazé manúic zimmadar haré haré loiyé hoilé, ek nomboror mazé loiyé de bóle, fura Arkanottú miliyóre, Bangladecor de Arkanottú miliyóre loilé de haré, zibá Cátkainnar Dil Muhammod asé, onorá to íbar histori beggín zano. Íbaré bóle ek nomboror mazé loiyé bútot, ARNC mazé. Dui nomboror mazé zibá RSOr Mastor Nur Islam zibá niki asé, íbaré dui nomboror mazé zimmadar loiyé bóle. Tin nomboror mazé zibá añárar Burukor president, fura Bormar, Yurupottá háde president hoódde. Tung Insaf zibá asé, íbaré tin nomborot loiyé. Sair nomboror mazé añárar Cue Mong sáfore loiyé. Bút goijjé de hoçé, kiyólla goijjé de, onoráre ekkuttú loi hoói hoói aiyér diya. Toi loi baade ebar ítara notija tuwar. Zimmadar báiyain un, ítarar fúañti aró asé de un, ítara beggúne ki báfa sinta gorér. Añára to yar age yó uggúa banailam ARNA. Íba banaiyóre to honó Arkanot zai no fari, koume añáráre biccác no gorér. Yá yó de asé abar ARNA ttú de asé, A loi félai C lagai di, yá aró uggúa party banailam. Party banaiyóre añáráttu to beggún politician ókkole na. Duniyair mazé hókumot hóde íba thikite guruf uggúattu, íbattú foóila nomboror mazé ki laibo? Am guruf laibo, bolola guruf laibo, dhuáñla guruf. Dusára nomboror mazé zai baade politician, policy goróiya, endilla de asé policy maker ókkol, endilla de asé national politician, wins ókkol, ín beca beci tara tara de asé dhoilla bodhoilla guruf ókkol lage de. Ítarar fúañti juain óile am gurufor baade de asé mozbutir sáte sole de. Yá de asé zibá niki ARNC banaiyé, íbar mazé to beggún ki politic, policy. Añára hotár mazé ki hoibá? Politic ódde policy re ki hoibá? Misáre háñsa bana, háñsare misá bana ariya. Iín zodi bála gorí zanilé, one uggúa ki dhoóñr politician, one uggúa dhoóñr lawyer. Buijjó né? Ar endilla buddí doinna hoó, zeto dhoilla hoibá hoó na Rohingya hotár mazé, iín de asé itaráttu ki asé? Asé, kintu am guruf hóde íba itaráttu nái. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, onorá honó añárar ducmon noó. ARNA ttú A re loi félai C lagai di ARNC banai, duniyar agagura declare dór, video banai, statement lekí, tuáñrar statement oré tuáñra de asé foriyóre, koumor muntu video banai duñror, añára beggín fúnir. Tuáñra honó añárar ducmon noó, mor báiyain. Tuáñra endilla Bangladecór mazé 2016 óite e foijjonto agorgín nohoóir, hodún guruf banaiyó, hodún party banaiyó, tuáñrar result ki neillé koumoré zanai do. Tuáñra Arkanot zai faijjó né? Arkanot hái mari faijjó né? Tuáñrar sirif party wá banai, namman di, logo wá di, eñte media ókkolore dhahái interview di felaibá. Zeddúr noó eddúr gorí ebar ziín añárar ducmon Mog ókkol asé, ítarar media ókkole ebar tháni tháni leké. Yá hár thaimor mazé ki lekér, hár mediar mazé Bormar Mogor media zedún Mog support media asé, NUG supporter media ókkol asé, ítara ki lekér yá? Hoódde Bangladecór Rohingya refugee kemor mazé Dil Muhammode hoódde bolazuri gorí, zur zobordosti gorí, koumoré thiañ foicá di, Beca beci fuain ókkol hoóde dola gorér, sirif hoóde Mog bagire maribólla. Eén hoói hoói lekér. Te ebar Bangladecór uore bonnam aiyér né? Ze talor mazé háiyo, e tal hana gorór né? Ar bad baki bútore bútore ki gorór, iín to honó nohoiyum. Kiyá iín hoilé, añárar uddor fura Ruáingga koumor zibá ducmon asé, ítarallá faida óibo, étalla onorar aró bútore ziín niki asé, iín nohoiddí. Kiyá onorá honó añárar ducmon noó. Ziín politician ókkol, politic goróiya ókkol, tuáñra niki Iurupottú uikká uikkáttú aiccó, tuáñra guruf bañdór. Ó mor báiyain, koumoré ar hotó dúka diba? Koumoré ar hotó dase boñt diba? Aijó azzú nofurar né tuáñrattú? Tuáñra kemor mazé bút goijjó dé. Arkanottú, Arkan Ruáingga Salvation Armyr honóggua membor tuáñra dhahaiyó né? Tuáñra hoódde ki añára beggúnoré dhakiyóre ki gorídde, bút gorídde. Añára beci dhoóñr dhoóñr ham goijjúm. Yar age endilla galoré meli dhoóñr dhoóñr ham gorí boiyé diba, duniyaittú giyé goi. Yián kiyál goijjó. Endilla onoráttuno za foribó. Yián kiyólla hoóidde, koumoré dúka, koumoré borbad dibálla, koumor zindigiré, koumor laiforé dase borbad di félaibálla, onorá iín nogoijjó na Allar waste. Zodi hákikotor mazé tuáñra koumolla goittó sódde óite gile, mor Ruáingar activist ókkol, ziín duróttu duróttu aiccó, tuáñra koumor faida óde éilla ham goró na. Tuáñrar ducmon noó to Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde ibá, ítara Arkanor zobin eri nodedde no né? Tuáñra ítararé hodin ducmoni goillá, tuáñrar loi ítara ducmoni endilla goijjé de yián ekkán sobut social mediar mazé tuliyóre ano na. Ítarar loi tuáñra ziín ducmoni goijjó ARSAr loi, ítarar iín to beggín sobut asé. Endilla ARSAye tuáñrar loi ducmoni goijjé de endilla honó sobut asé né? Há, arekkán tuáñrar mone mone, dile dile kessú bái endilla hoibá, añáráre dase ére zaibolla, ére giya goríbolla, juain óibolla, ítarar loi hotá hoibolla, añáráre zaga noder. Mor báiyain, añára fúnnilam de yar age ARSAr zimmadare hoóilde, zodi añárar loi politician ókkolottu, Ruáingar lidar ókkolottu, añárar loi zodi mili ham gorá foredde óite gile, añárar zimmadari gorá foredde óite gile, ARSAr commander in chief Abu Ammar Jununiye hoóilde, Arkanor zobinor mazé ze honó surote tuáñrattu aá foribó. Aáiyoré añárar loi mili, añárar loi ettefak ettehad gorí, añárar loi wada ahad gorí, ziín gorá foré iín Arkanor zobinottú gorí baade, tuáñra honikka nodeké fán, ebar baáre zaiyóre tuáñrattu ziín gorá foré iín tuáñra gorí faribá de, endilla hoóil. Te yián kiyólla hoóidde, onorá ziín niki baáre kessú kessú báiyain ókkolóre, kabel kabel zimmadar báiyain ókkolé hoódde ki, añáráre ARSAye zaga noder. Politician goríbolla, zimmadari goríbolla, endilla honókkán mouka noder. Ítarar mouka yián faibolla, ítarar zimmadari yián loibolla, ítarar rasta yián bout age dára hoói diyé de añáttu monot asé, onoráre yad gorá didde. ARSAttu aám gurufor ful beggín asé. Hotá buzí faijjó né? Onorá zodi ítarar bukor mazé no bazódde óite gile, ítarar loi bukot miliyóre, ziín niki kaida kanun asé, ei mutabek ítarar loi wada ahad zodi no goródde óite gile, te onoráre ítara keéngorí zaga dito, telifónor uore, eéñte telifón mariyóre, fólana tui añár zimmadar, eilla hoitó né mor báiyain? Ítara eggúa hókumot no né? Tétolla mor Ruáingga báiyain ókkol, háte zeto dóilla goríba goró. Honódin tuáñra ki gorí nofaribá? Koumolla bála notija, rezalt niyalai nofaribá. Kiyá? Tuáñra goró de hoddúrot, Bangladecór kemot, yátoba óre naikkón suri, faikkón suri, mura mura ziín niki Bangladecór bútore asé, ére zaiyóre goró de. Étolla koumor notija bálagan niyalai nofaró, honó ekkán faida gorí nofaró. Étolla tuáñráre koume zeçé faire tuáñráre galali goré, saport nogoré de. Ruáingga koum 98%, fura Ruáingga koumor mazé cótkara 98%, 99%e kiyólla ARSA hoóde ibáre saport goré. Oinno fathi eto dóilla asé de, iínoré kiyólla saport nogoré. Yián tuáñráttu buzá foribó foilar sátot. Aziya fura Ruáingga koumottú Arkan de asé háli ói giyé goi. E haddó baki asé de. Baujud yó ze honó zagat kúla mela bút goillé mottor ARSA hoóde ibáre cótkara 99 zone bút de. Oinno gúnore ekká no de. Ki ARSAye thiañ de de niki? Mor báiyain no. Feçe báte honó boitta nun odde moris fura di báttun hái faredde ítara. Tétolla hoitó saidde, Fura koumor zodi tuáñra faida soódde tákile zeto dóilla guruf banaibá bano, tuáñrattú hámaka ki laibó? Am guruf laibó. Zendilla niki ekkán dec solaite beggín lage, armiyó lage, endilla politician ókkol lage, endilla politic goróiya ókkol lage, policy goróiya ókkol lage, policy maker ókkol lage, endilla national politician ókkol, winners ókkol lage. Ín beggín lage. Tétolla ziín homi asé, zaga ínor mazé añára juáin óiye na. Nuwa báfe party ókkol nam di di, nam di di banódde onorá, añáráttu dó córom lager. 2016, 2025-or bútore Bangladec Ruáingga refugee kemot zedún party banaiyó tuáñra, uggúa kitabor mazé zodi lekíddo tákile party íbar nam, bouk íba fúrai zaibói. Kintu tuáñrar partyr nam hótom noóibo. Honó ekkán faida gorí faijjó né? Tiki tái faijjó né? Endilla onorá yaya hoddin age ARNC, Arakan Rohingya National Congress bóle. Ziyán hoibá hoó na, zi mazé ziyán mani hoitó mone hoó, yían hoibá raddónor word. Te banaiyóre duniyar muúntu díkela dila. Endilla Dhaka Tribune thani mikká loigiyói, news or mazé lekí. Endilla Bormar DVB thani mikká loigiyói, news or mazé lekí. Endilla Reuters e lekí mikká loigiyói goi thani. Kintu tuáñra honó goríba de noó ya. Kintu gorí faribá de yían tuáñrattú honó surot nái. Kintu tuáñra ziín nogoríba, íin uitará thani thani lekí agagura ki gorí diba laiye, supply gorí diba laiye. Faida goijjó né gunári goijjó? Tétolla hoitó saidde mor báiyain, tuáñra ARNC banai, tuáñrare hoódde ki Nobi Húsene, ó zedún party asó de báiyain, namó nohoóir, partyr namó nohoóir. Tuáñrare hoiyé de ki, Arkanor mazé lagaiya, gañraiya, gas fúço fúitte diba óilde ARSA. Te añára ítarar loi zodi mili nozar goi de tákile, hom se hom ítarar loi hotábattiri hoi, ítarar loi ettefak ettehad gorí, añára Arkanor mazé ham goríye na. Sirif eén hoiyé de. Tuáñrar partyr mazé uggúa manúic gólai tuddó nohó. Tuáñrar gurúfor mazé honó uggúa ARSAttú manúic gólai bolla dó nohó Nobi Húsene. Óiye de ki añára ítarar loi mili, añárar ge añára ham gorí giyói na Arkanot. Eén hoiyóre Nobi Húsenoré tuáñra thiañ hába hábai, zeçé zeçé hába foré, eçé hába hábai, zebáfe ítare duñror bóli hoór. Ó Nobi Húsen bái, yare zimmadar, yó óile buzí faro né só. 2023-or mazé Nafúrar untú Tomburur eçé Thaiyarang ókkol maredde súlat Mog bagiye. Tuáñr saman, tuáñr fuaindóre ARSA-r báiyainde ki bara maijjíl de. Allahu Akbar hoi tuáñr fuaindóre maijjíl de, tuñí abas dila de, tuáñre luwai félail de, íin tuáñttú monot asé né? Endilla biliyón thiañ hábaiyóre, ziínoré kina foré, íinoré kini, nizor ARSA-r báiyain ókkolóre ducmonor hotá fúni, tuáñr thiañ beggún hábai, hondilla báfe ducmoni goijjíla. Ettór mazé ARSA-ttú keén laiggíl, fura Ruáingga koumottú keén laiggíl. Bangladecór kemor mazé uijjíla de, uraila de, oinno fathi ókkolóre tuáñr thiañ di, ettór mazé ARSA-r báiyain ókkolóttu, pablikóttu keén laiggíl. Aziya tuáñr thiañ, tuáñr fuain dóri mareror. Hone gorádde, hone dóradde, ARSA-r báiyainde, éilla oinno. Tuñí none de asé, gurúfor sáte tuáñr zimmadare hoói aiyér de. Hóde aziya tuáñra iín ki gorór? Nizor koumoré, nizor fathiré, nizor fúnoré maraibólla tuáñra giyaré thiañ diyóre, tuáñra iín ki gorór? Eén hoói hañdi hañdi gurúfot kilíp niyalódde, añáráttu yá fet furibó né? Añára engorí mana goijjílam de, ó mor bái, tor ham tui gor, tottú ARSA-r fúañti juáin óito mone nohoilé noóis. Kintu zibá thiañ hábaiyóre ducmon toiyar gorí ARSA-re marabór, ibá nogoráis. Yar age hoóilam né, yá ibá tor uore aiccé né, tui yá bála hotá hoódde yíanolla kemot tái farór né? Arkanot zaibar hotá hoódde yíanolla sirif kemot zai faron né? Etalla, ó mor Ruáingga bái, ó mor Ruáingga báiyain ókkol, mor Ruáinggar juan ókkol, buzibálla kucíc goró. Bicí lamba thaim ói giyé goi. Kemor mazé 9 bosór solér. Arkanot zuún asé, únor halot bicí hóraf. Ún beggúnoré zuún Arkanot asé, únoré kem golai felaiyé Mog bagiye. Kem golaiyóre ítararé alcá suddá goittó noder, kemottú neil zai noder. Aziya ítarar zindigi hondilla gorí guzara gorér. Ziínor mazé añára onora óiyi dé, añárar nai háça bíça ókkol, zomin ókkol asé, iín mura ói zargói. Bangladecór kemor mazé talfalor tole táite táite dhoilla bodhoilla biyaram ókkol aiyé dé asé, manúic ókkol, añárar juan ókkol, murubbi ókkol, fuain ókkol mori zargói, honó hosúri sára. Endilla dalal ókkol, endilla dé asé, dhahañt ókkolor hátor mazé cíkar ói hodún báiyain ókkol mori zargói. Kemor mazé ar hotodin rakíba añárar maa boinaindóre? Nuwa nuwa guruf bañdí, nuwa nuwa dé asé giya gorí, tuáñra ar hotodin koumoré dúka diba? Tuáñrattú fet nofure né, mor Ruáingga báiyain ókkol? Allar waste onora ham ziyán ói faribó, yían loi duadi goró na. Nuwa dé asé, koumor dé asé, din zai, rait zai. Raitor 3 bazi giyé goi. Moóribottú, asórottú, ecárottú óite óite raitor 3 bazi giyé goi koumor hálot. Eén thaimor mazé zodi abar farti banaiyóre tuáñra koumolla ham gorí faribá hoódde, goríba hoódde, endilla yían honódin ói faribó né? Tuáñra ya baindó, tuáñrattú ya hímmotor mazé asé né, Arkanor zominor mazé endilla zaiyóre Mog ducmonoré, Mog bagiré maribálla tuáñrattú hímmot yían asé né? Etolla mor báiyain, politician ókkol, onorá dé asé, ARSAr hátor mazé baiyet ói, ítarar loi hotábattiri hoói, tuáñrar zaga ziyán asé, yían tuáñralla asé. Zedún ARSAr báiyain ókkol asé, ki Arkanot, ki Arkanor baáre, honikka sítolla ham gorédde no, fura koumolla gorédde. Zedin Arkan azad óibo, édin loiyó na zimmadari ziyán ziyán lage. Zedin Mogóttu añára Arkan decóre azad gorí faijjúm, édin tuaiyó na tuáñrar zimmadari ziyán asé yían. Yar ze zendilla hoiyé endilla fúniyoré, koumor faida óde, koume hók fade, koume zomin fade, rait fade, endilla hamman goró na. Ar hotodin goríba faáthafáthi? Endilla hás gorí añárar ARSAr báiyain ókkol onoráre hoó zadde hás gorí. Muúntu onorá hár thaimor mazé, hár woktor mazé, hár dinor mazé yían mone rakíba. Ze honó boiçókot, zettór boiçók óibo, zar loi boó foribó forók, onorá uggúa adánar dorojar onorár untú uggúa manúic di feçáiba de. Onorá zimmadar hoiyóre bilkúl honó uggúa no di feçáiba. Uggúa adána dorojar dé asé manúic di feçái, zendilla zendilla niki Bormar hókumotor loiyóre, Bormar mazé zetodilla bagi ókkol asé, ítarar loi Bormar hókumote zodi boiçókor mazé dakilé mottor, bagir torfóttu zimmadar nuaiyé, uggúa guramikká ítarar uggúa pabilik di feçá de. Am fous uggúa di feçá de. Yatoba ítarar uggúa sapotar manúic, am manúic di feçá de. Ducmonor loi boiçók boi boiccé de. Honódin zimmadar hoó diba no za. Yían kiyal rakíba. Cótka buai, orin, januar ókkolla cótka bua de eçé, buai baade uottú fata zafai de. Cótka hoó diba tole táke de. Yíaiyó dhoilla bodhoilla boiçók ókkol, dhoilla bodhoilla miting ókkol, guruf ókkol, endilla ondilla dhoilla bodhoilla dé asé, onoráre bicí lalsí ókkol daháibo, zendilla niki cótkar sairó háttú adár de endilla wa. Yíaiyó dhoilla bodhoilla miting ókkol, boiçók ókkol, guruf ókkol baníbo de eçé onoráre dawot dibo. Honódin golot yían no goríba. Honódin mein zimmadar ARSAr honó uggúa no zaiba boiçókot. Zaiba de honnúa, tuáñrar biccác, zibá tuáñrar dé asé, hotá bútore yatoba fous ók, ze honó uggúa tuáñrar untú manúic di feçáiba de pabilik. Ibáre ziín hoó foré iín habosot lekí diba, e mutabek ibá hoiyóre aái zaibói de. Bad baki fáisala tuáñra Arkanottú tái goríba de. Yían kiyal rakíba. Toi hotá bicí hoó bólai. Ekkán dé asé 30 minit, ar ekkán dé asé aró 4 minit foijjonto. Toi Ruáingga báiyain ókkol, hotá zodi goloti ói tákile maf gorí diba. Thaim ibár mazé ducmoni goríbolla, gurufor bútore fat fat banai félaibólla, dhoilla bodhoilla torá torá elzam ókkol di diyóre ziín ducmone gorí no fare, iín dé asé tuñí goríba, endilla endilla ham ókkol tuáñra ki no goríba, Allar waste no goríba. hotáre buzibálla kucíc goríba. Zodi goloti óiye, yíanoré ze honó torika loiyóre ducmone no fúne fán gorí zanai diba de. Endilla noó de ki, ekkán goloti faiyó, yíanoré de asé social mediar mazé tuliyóre lenda funda gorí, beizzoti goríyore hotágan hoibá, íba insánor noó, íba insánor kanunor bútore, musolmanor kanunor bútore endilla nái. Toi buzibálla kucíc goríba, goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.